Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir akvaryum bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Çok istediniz arkadaşlar. Yine böyle araya birazcık koydum ama günde 2 video atıyorum artık arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu konuda da desteklerinizi bekliyoruz, YouTube'un duvarını kırana kadar. Bu 2 video atmamın sebebiyle de arkadaşlar aslında artık daha çok akvaryum videosu gelecek. Çünkü çok kişi istiyor. Canlı balıklar da arkadaşlar birazcık toplandı diyebiliriz. Yarın öbür günde günde 2 video atacağım günlerden birinde de hafta içi, muhtemelen bu hafta içi canlı balık atacağım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde video. Şimdi gerçekten acayip yemekler vereceğim arkadaşlar. Harbiden bayağı büyüklü bir yemek vereceğim bu hayvanlara. Yani hepsinin karınları böyle göbüş göbüş olacak da. Burada çizikler mi acı? Ha tamam. Sıkıntı yokmuş, tamam. Arkadaşlar bakın şu an yılan başı da tepki veriyor. Yılan başı da tepki veriyor. Ben size bugün ne göstereceğim biliyor musunuz? Bakın yılan başı tepkilerini göstereceğim de şuradaki camlar çizik mi artık neymiş? Onlara bir bakıyorum da neyse abi. Yılan başının tepkilerini iyi izleyin arkadaşlar az sonra. Oğlum bazısı daha doğrusu bir kişi şey yazmış. Bir gün bunlara yemek verirken kedi balığı yukarıya vurmuşlar arkadaşlar. Işık sönüp tekrar gelmişti. Demiş ki lan orada gidiyorsun arkadan ışık kapatıp açtın, biz yer miyiz falan filan. Oğlum ne oluyor lan? Ya abi nasıl yapabilirim, hani bana mantık var. Harbiden aklıma gelmedi, güzelmiş yani. Farklı bir videoda yapılabilir yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ben hemen şimdi yemekleri vereceğim fazla da konuşmadan. Bakalım neler olacak. Bu arada akvaryum bir 4-5 ay oldu herhalde kurulalı ve arkadaşlar artık oturdu gibi bir şey yani. Bir ay daha var. Bir ay sonra bu akvaryum tam oturur. İçinde bakın ilk başlarda bir sürü şey geziyordu ama şu an çok az var arkadaşlar içindeki şeyler. Ama su oturdukça, devamlı su oturdukça bu şeyler kayboluyor gitgide ve müthiş olacak diye düşünüyorum. Bu arada sizler de bir hobi sahibiyseniz balıklarla ilgili şeylerde bana yazabilirsiniz arkadaşlar. DM'den herkese cevap vermeye çalışıyorum. Bayağı bir kişiye cevap verdim. Veremediklerim de var. Onlar da kusura bakmasınlar. Yavaş yavaş vereceğim arkadaşlar bu balık sorularıyla ilgili özellikle. Birçok kişi bir şeyler besliyor. Challenger besleyen var, onu da gördüm ama şu an cevap yazamadım. Yazacağım. Ama küçük şeyler de besliyorlar. Onları da söyleyeyim. Neyse. Bir balığımız var ve burada da karideslerimiz falan filan fıstık yani arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakalım. Ben yılan başa bak, size şunu göstermek istiyorum ya. Bak abi şuna bakar mısın? Bak gel. Bak. Yılan başa bak abi, bak gel. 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 Ya yılan başı arkadaşlar gerçekten diğerlerinden 10 kat daha tepkili bir balık abi, bakar mısın gel. Gel lan. Şu an çok önünüzü de kapamak istemiyorum ama yılan başı gerçekten çok tepkili bir balık arkadaşlar, bakar mısın ya. Bak şu an ben nasıl açacağım? Gel kanka gel. Ya gerçekten arkadaşlar çok tepkili bir balık ya, aşırı tepkili bir balık. Harbiden ben bunu göndermeyi planlıyordum ama yemek yedikten sonra abi şey de oldu. Sen söyle kanka. Yani saldırganlığı da bitti ve harbiden şu an nefis bir balık. Bakın arkadaşlar hepsini alıştırdım, nasıl bakıyorlar bak. Yılan başa bakar mısın abi, şu güzelliğe bakar mısın, nasıl bakıyor ya. Keto. Vallahi yılan baş kaptı, reis kaptı. Oo yavaş lan oğlum. Yerde sakin. Of. Bu video manyak olacak arkadaşlar. Bakın yılan başın dişlerini de görebileceksiniz. Belki görebilirsiniz yani. Birazcık dikkat et kanka ya. Her şeyi ben mi söyleyeyim oğlum ya? Allah sinirleniyorum. Gel buraya gel. Bak. Of. Kedi balığının ağzından kaptı lan. Al oğlum al. Sakin ol lan. Köpek balığı yemediği sürelerde çok sinirleniyor, görüyorsun. Bak abi yılan başı. Yılan başı büyüteceğim arkadaşlar. 1 metre yapacağım, sonra salacağım Marmara'ya, anasını satayım. Bütün balıkları yesin. Bunun ciddi alanlar da olur şimdi. Oha, su bana geri geldi anasını satayım. En geri zekası köpek balığı bak, ben sana söyleyeyim. Abi niye orada bekliyorsun ki? Bak aşağıda. Şurada lan, onu ye lan onu. Ye lan onu. Oğlum yesene, geri zekalı mısınız ya? Ya bak en zekisi arkadaşlar kedi balığı. Ama pek aktif değil. Yılan baş gelsene reis. Oha, bana geliyoruz lan su. Su fışkırtıyorsunuz gençler, yapmayın böyle. Oo, her yer su oldu anasını satayım ya. Yemin ediyorum arkadaşlar, her yer su oldu yani, yemin ediyorum bak. Ya şu köpek balığına bir gün bir tane patlatacağım ya. Yılan baş nereye gittin bebeğim, gel. Çok yemek var abi, çok yemek var, aşırı yemek var. Ama yılan başında gelmesi lazım tabii. Nereye gitti lan? Oha! Oğlum ısıtıcıyı kıracaksınız lan, manyak. Elektrik çarpacak, sonra hepiniz öleceğiz, burada gebereceğiz. Manyak mısınız be ya? Aha. Allah kahretsin, her yer pislik oldu ya. Yanlış attım ya. Arkadaşlar bu arada her yer su oldu lan. Bunu da ye babacığım. Gel. Nereye gitti lan o? Gitti mi lan onun için?
Bak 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 bak, yılan başa bakar mısın? Sakin, sakin. Sakin. Sen o kedi balığı, sen ye onu. Adamım geliyor, adamım. Adamım geliyor, oraya attım onu. Adamım gelmedi. Niye gelmedin kanka? Yılan baş gelsene oğlum. Canım. Cicim. Abi yılan baş doydu mu, ne diyorsunuz arkadaşlar? Yani doymaması gerekiyor aslında ama bakalım. Gelir belki. King Reis gelir belki. Oğlum buraları silelim, bu nedir ya? Oğlum harbiden bu nedir ya? Arkadaşlar buranın var ya, ağzına sıçtık yani, böyle bir şey yok. Neyse. Bak orada pusuda genç. Genç pusuda genç. Oho, adam ya, adam. Harbiden bunları beslemesi arkadaşlar, yılan başta yemeye başladıktan sonra aşırı zevkli olmaya başladı yani. Vallahi adam. Şişt, gel gel gel. Oğlum çok uzaktan atıyorum herhalde arkadaşlar, şey oluyor ya. Dur dur kanka gel. Dur, sana atmayacağım onu. Oğlum her yerin ağzına vurdum ya. Lan bırak onu, gel buraya, gelin geri zekalılar, gelin buraya, ikiniz de dövüşmeyin. Dövüşmeyin, köpek balığına bakar mısın ha, bak hayvanın peşinde dolaşıyor ya. Bak salağa bak ya. Gelse burada yemek var aptal. Oha oha. Çüş. Vallahi yedi adam. Bayağı yedi değil mi? Yılan baş da yedi arkadaşlar bayağı. Valla şu an en az yiyen hangisi ben göremiyorum açıkçası. Hani bilmiyorum. En az kim yedi artık bilmiyorum yani. Bakayım, köpek balığı hak etti bir tane. Sakin sakin sakin. Son 3-4 tane yemeğimiz kaldı lan oğlum. Herkese var da. Size yok mu lan? Yılan başa bir tane daha yedirmemiz lazım arkadaşlar. Bakayım şu göbüşlere. Bakayım oğlum göbüşlere. Ya sen yemişsin çocuğum, yapma böyle şeyler bak. Gel lan. Şişt gel. Yılan baş gel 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 gel. Gel gel gel. Adam adam bak, bastı gaza geliyor. Lan yesene onu, lan ye. Lan manyak ya. Manyak ya. Ya Allah yemedi arkadaşlar. O da köpek balığı yedi herhalde. Aynen. Yani yeter. Yeter yeter. Yılan baş bu sefer birazcık daha pasif mi kaldı ne? Geçenki yemek verdim arkadaşlar. Acayip yemişti. Şu an bir pasifleşti. Ama ve lakin en çok yemeği kim yedi artık yorumlara siz yazarsınız. Yani ben tam buradan verirken yedikleri için tam göremedim arkadaşlar ama en çok yemeği bence abi kim yedi biliyor musunuz? Benim tahminim köpek balığı da yemiş olabilir, kedi balığı da yemiş olabilir. Kedi ya, kedi balığı yedi arkadaşlar bence. Hani siz de cevaplarsınız, yorumlar kısmına yazarsınız arkadaşlar. Kimin en çok yediği düşüncesindeyseniz yazarsınız. Bak kedi balığı zeki bir balık gerçekten, bak onu söyleyebilirim. Şunu da bir atayım bakayım, bu küçük bir parça ama yerler mi artık bilmiyorum da. Attım mı lan ben onu? Oğlum ne yaptık ya? Arkadaşlar attım galiba ama hani nereye gitti onu da çözemedim. Nerede lan o? Oğlum yemeğe attık da nereye gitti çözemiyorum şu an. Neyse yedi herhalde ya kekolar. Şunu atsam yer mi? Çok küçük bir parça ama. Yedi lan. Vallahi onu bile yedi hayvan. Güzel. Böyle arkadaşlar bakın yani kim daha çok yedi dediğim gibi yorumlar kısmına yazarsınız. Vallahi arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir iki dakikada şöyle göstermek istiyorum size, akvaryumun içinde bir şeyler kaldı mı diye bakıyorum abi. Şurada bir tane var arkadaşlar. Şurada bir tane karides kalmış. Onu mutlaka kedi balığı görür. Muhtemelen kuvvetle kedi balığı görür. Şu an hala yemek vereceğimi düşünüyorlar ve orada takılıyorlar. Artık üçü kanka oldu abi. Harbiden böyle 3-4 ay beraber yaşadıktan sonra artık ya baktılar ayrılmayacağız. En sonunda kanka olalım, verin elinizi falan yaptılar herhalde. Kanka oldular ya bildiğin. Takılıyorlar artık arkadaşlar. Ki üçünü bir arada tutması gerçekten zordur. Herkes de böyle başaramaz üçünü bir arada tutmayı. Biz kazasız belasız, arada kazalar olsa da tabii ki de ama tutmayı başardık. Artık bundan sonra ben yani 2-3 haftadır bir olay olduğunu görmüyorum. Öyle söyleyeyim, en son kedi balığının ağzı yırtılmıştı. Onun dışında da bir olay olmadı. Ama bugün gayet güzel yemeklerini de yediler arkadaşlar. Herhalde en fazla kedi balığı yedi. Ama köpek balığı da yemiş olabilir abi, bakar mısın karnına? Bakın arkadaşlar hepsinin karnı şişecek demiştim sizlere, bak kedi balığına bak, köpek balığına bak, yılan başa bak, hepsinin karnını şişirdik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dediğim gibi.
Yılan başta artık yediğini gördünüz. Hani baya yediğini gördünüz. Zaten geçenki videolarda da yediğini görmüştünüz ama artık baya yiyor. Yeme de tepkili arkadaşlar. Tepkisi inanılmaz. Bu şekilde birazcık da size burayı göstermek istedim. Vallahi durumlar böyle abi. Yakında arkadaşlar onu da söyleyeyim. Alligator Snapping Turtle bu timsah kapan kaplumbağayı almak için bir girişimim var. İnşallah onu da alırsak arkadaşlar ona da video çekeceğim. Video bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek, bir sonraki akvaryum bölümünde görüşünceye dek. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi yorumlar kısmında sizlerden hangisi daha çok yedi yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Ben tam göremedim. Bu benim için diyor yani hangisi daha formda falan filan bunun hesabını yapmak için. Umarım siz bana cevapları aşağı kısımda yazarsınız. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, tabii ki de günde 2 video atmaya devam ediyoruz. YouTube'un duvarını kırana kadar dediğim gibi arkadaşlar. O bizim için çekilmiş duvarı kırana kadar ben devam edeceğim 2 video atmaya. Sizlerin de desteği bu konuda çok önemli. Mutlaka videolara like atıp yorum yapmayı unutmazsanız beni sevindirirsiniz. Bir sonraki bölümde Clash Royale diyecektim ya. Bir sonraki akvaryum bölümünde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çıkalım ve bay bay.